Daytoy iti Balitang Ilocos Online. Manibod mismo iti sentro iti lawag adupe lang dagitay luglugan nga agtataray iti reto nga oras nga mapan humabol nga agpagasolina gapo iti manamnama nga panagngato iti presyo petrolyo itat agalas 12 iti nga trabi iti nangalisan saradon dagitoy nga paggasolinaan ket awan na pulos iti nakalukat manipod nangalisan nga agturong iti iliti San Nicolas. Ngayon dito nga pagkasulinan iti San Nicolas iti may Shell Station pila-pila dagiti luglugan nga aga paggasolina. Naamuan nga ito palang bigat ti inda pa nagipangato iti gasolina isu nga adda dagitay umay agpagasulinan iti nasapsapa agon daway kaskreto may nga Mrs. anatin makuna tayo, agsipod ito nakalukot pa lang natin ang pagkasulinaan. Iso nga kuha sir, pagyamanan mita dito nga Shell sir han nga tumaas. Iso nga itata sir nadamag mi nga kuha. Agnato ka dito 12 midnight sir. Iso nga umay kami agpakarga sir. At nakamutayin? Belma Biyernes sir. Taga ano kayo? Barangay 9 San Nicolas sir. Kuna dito gasolin boy, ito na palang bigat, iti inda palang ipangato, iti presyo, iti petrolyo. Dumanong pa ito dito dalan sir, dito bali agusbusin na tapikit din ta dagiti agbiyahe nga mapamot dito agpabagatan sir kan agpaamyanan sir. Ket anamot itayon sir. Dito yung kinaaduna mo ten sir ket adu pikit degrere kada naamudan sir kat maawanan da pa yun sir. So da kayo hanggang nagpangato pa Hampay sir, bale damdama pa lang sir, mga tumbigat pa lang sir. At nakamutayin? Florendo Mangoma sir. Maragsagan met, dito yung motorista nga agabupay di paway, gapoto nakasarak ni nakulukat at pagkasulinaan, iti iliti San Nicolas. May manta dida nagpangato nga sigod sir kasi digit idad dumag nang rona di paway kandi idad dumag dito yung nagdala nami nag-close da nagsapa da nga nag-close sir dito yung haan so nga may manta na nakastami dato na abutan mi. At na nakamutay sir? At na ganyan? Jan sir, Jan Barcarse. Yes sir. Para iti Balitang Ilocos Online, Dennis Gabriel Alipio. Daytoy iti Balitang Ilocos Online.